Karasimbye miheneko. Sokwe. Fata agafuni nanjye mfata kandi uje kurondera icyo tutari bubone. Amaganga y'inkoko. Impa. Umuco. Ikibazo naye mfise ibibazo bibiri. Imarabwira niki. Muri uyu munsi rero twumva turabire hamwe umugani wa tungira inyama ku ihembe. Harabaye igikoko cyitwa tungira inyama ku ihembe. Icyo gikoko kiraheza gihenda umugabo w'ikiburabwenge. Uwo mugabo yari afise inka. Uwo mugabo rero araheza bahaga ya nka yiwe. Cya gikoko kiragagaza kiza ngo kije kurahura umuriro. Gishitse kibwira wa mugabo kiti yewe ncira cyane nzogucira. Wa mugabo aragicira igikenye. Cya gikoko tungira inyama ku ihembe kiratwara cya gikenye gishika kinyegeza ku rusenge. Kirongera kiragaruka kandi kimubwira kiti yewe ncira cyane nzogucira. Aracongera ikindi gikenye kiratwara gishika gishira ku ntuzenye ku rusenge nkuko byabaye bwa mbere. Kirabandanya kuko ukebwa kije kiza gusaba ibikenye. Kimpaka nticyashigwa kirakugeraho gishika gutwara urusato rwa yanka. Kushika naho wa mugabo asikara ataca afise. Wa mugabo rero abonye ataca asigaranye abwira umugore wiwe yari yiwungenze amubwira ati kurameza uhunge. Wa mugore arahunga. Wa mugabo nasigarana n'abana. Undi munsi ugira gatatu cya gikoko kitungira inyama ku ihembe kiragaruka kikakibwira wa mugabo kiti ncira cyane nzogucira. Wa mugabo aratakamba n'akaruru keshi ati mbabarira byose byarahonye. Cya gikoko kiti uravuga wambwa yimbwawe. Kireza kimusimbira ko kiramutemagura n'abana biwe. Kireza kikubita imirindi kisubira imuhiriwe kirataha. Gishitse gishika kibwira umugore ati wa mugo cyane umuriro niyo tere. Wa mugabo w'ikiburabwenge ndamunize. Wa mugore aracana wa muriro. Cya gikoko kitungira inyama ku ihembe kirota. Ugingo gihaza umuriro kiraheza kibwira wa mugore kiti wa mugo ndagiye mu kibira guhiga izindi nyama nzogaruka inyuma y'indwi. Cya gikoko kiragenda. Wa mugore nawe yari yarahunze wa mugabo w'ikiburabwenge araheza aragaruka. Agarutse asanga inzu n'umusaka. Araheza atera induru ku munwa ati yo mbega mana y'i Burundi ndabikike nte. Araheza yinjira aratimba yinjira mu nzu ya wenyine aribana. Arahava arasenya akavoma. Bugingo ariko arakora udukogwa turi mu kurangira. Yanda yibungenzi imubwira iti ma pfuka mu byare. Nayiti eka mwana sindasenya sindasasa sindateka sindakubyara. Abandanye dukogwa bugingo ariko araturangiza aradusozera igira tumare. Yanda iravuka. Havuka umwana avukana imarabwira hamwe n'inkota iri mu bwubati. Araheza abaza nyina ati mbega ma data na bene wacu bari he? Nyina aramwishyura ati sigaho mwana sigaho igikoko kitungira inyama ku ihembe cyarabamaze. Araheza asubiza ati mbega ma inka za data nozibariza he? Sigaho mwana kiya gikoko tungira inyama ku ihembe cyarazogeje kirazimara zose. Wa mwana acaragenda nimuhira kwatungira inyama ku ihembe. Gishi ashitse ashikavuga ati gira umwami yemwe abo ngaha kwatungira inyama ku ihembe nimunterurire ku rusenge ni utwo kurya turyoshye tw'umubyeyi yibarutse niko tungira inyama ku ihembe avuze.
wa mugore wa cya gikoko tungira inyama ku ihembe aterurira ka kana ku rusenge, karaheza agafata igikenye cya mbere karagitora kagishyira nyina wiwe, aheza arateka bararya. Umunsi ugira kabiri karasubirayo kavuga ati gira amahoro yemwe abo ngaha kwatungira inyama ku ihembe. Umugore aritanganiza ati egwe dawe. Arashika ati nterurira ku rusenge ni utwo kurya turyoshe tw'umubyeyi yibarutse, niko tungira inyama ku ihembe agize. Wa mugore wa cya gikoko araterura ka kana agashyira ku rusenge, karaheza agatora ikindi gikenye cy'inyama karashyira nyina arateka bararya. Karabigira ku bwa gatatu n'irya kane karuhuka kazimaze. Indwi iheze cya gikoko tungira inyama ku ihembe kirataha, gishyitse gishyira kibaza wa mugore ati wa mugore zana inyama duteke turye. Wa mugore nawe aratangara ati yewe gaye uribagiye umugendanyi watumye? Yaraje. Akavuga ati gira amahoro yemwe abo ngaha kwatungira inyama ku ihembe, nterurira ku rusenge niho ibyo kurya biryoshye tw'umubyeyi yibarutse. Yaraje rimwe kabiri gatatu gushika azimaze inyama zose zari ku rusenge. Kandi wanashaka nuko uje mu ijoro atanguranwa n'ubuca, iminsi yose yama yaje agatanguranwa n'inkoko. Cya gikoko citungira inyama ku ihembe kiti reka azonsangayo. Umunsi ukurikira kakana karaza gati bukeye gira umwami yemwe abo ngaho kwatungira inyama ku ihembe, nterurira ku rusenge niho utwo kurya duryoshye tw'umubyeyi yibarutse, niko tungira inyama ku ihembe agize. Ugasanga kuri rwa rusenge cya gikoko citungira inyama ku ihembe niyo cyari kiri banagifutse bakinyegeje. Kakana baragaterura ku rusenge gahise gasangaho cya gikoko, kiraheza kirakamira. Kikamize kaca kararonkaho gashyuka karagenda, mugabo ntikahaha. Uwundi munsi karongera karagaruka gati gira amahoro gira umwami yemwe abo ngaha kwatungira inyama ku ihembe, nterurira ku rusenge niho utwo kurya turyoshye, niko umwami agize. Barongera bagaterurira kuri rwa rusenge, cya gikoko kirasubira kirakamira. Kikamize kakana kararonderaho gaca, ugasanga aho kari karaciye ubwa mbere bari barahazibiye karabura. Kubera ko rero kari kagiye kitwaje ya mbugita yari mu bwubatsi, karafata katangura gukeragura ngo hwe hwe hwe. Cya gikoko citungira inyama ku ihembe kiti yo wagikecuruwe shuhiriza imbugita ndahwereye. Araheza yagishuhiriza, bugingo iri kiratukuye kirasama, baterera wa mugore wa cya gikoko aterera mu nda ya cya gikoko citungira inyama ku ihembe, ariko kakana kareza karayizibukira. Ariko rero kakana kabandanya karushirizaho gutora ya mbugita kagira ngo hwe hwe hwe, gakebagura. Cya gikoko citungira inyama ku ihembe giti wagikecuruwe shuhiriza umubindi w'amazi unzanire. Wa mugore akashusha umubindi ku bwiza no ku bubi, arashusha umubindi w'amazi, bugingo uri kurasebagura, cya gikoko kirasama barundayo. Ariko kakana kareza karacunda ya mazi yose ntiyagaheza ngo agashikire. Karaheza rero karushirizaho kwishimiza gati hwe hwe hwe. Cya gikoko nacyo citungira inyama ku ihembe, bugingo kiko kiracikana kivuga kiti cagatoki gahera ukuremo utwanyu twose n'abandi bantu bose nariye. Kiraheza kiracikana. Kakana muri yanda ya cya gikoko haraheza haravamwo sawa wa mwana n'abandi bose bavukana n'abandi bantu bose cyari cyarariye, hamwe n'ibindi bikoko byose by'ubundi bwoko bwose biravayo biraseseka. Rero umugabo wese yavuye mu nda ya cya gikoko yarokowe n'ako kana, aheza kubitira imvyeyi kakana n'ishuri. Araheza barazegeranya ziraba nyinshi zuzura ububande bubiri. Sije nohahera waheje igikoko citungira inyama ku ihembe cyagombye guhonya abantu n'ibikoko. Murakoze. Umuco
ikibazo naye mfise ibibazo bibiri imarabwira niki hame ikindi kibazo fise bavuze inkota hari ikindi baciye bongerezako inkota y'ubwubatsi niki umuco jewe mfise akabazo ku kintu bavuze ngo igikenya c'inyama. umuco hari ico bavuze ngo inzu y'amasaga inzu y'amasaga kamari umuco y'amasaga y'imisaka umusaka w'inzu ntawundi akandi kabazo okay. umuco amandi ikibazo nari mfise wonsigurira ikintu ico uco wasashe kuvuga wavuze ngo tungira inyama kwihembe ikibazo cari ico rero rwa mbere abajije ngo imarabwira niki ni bande mwese muri abanyagisagara ngira ngo hariho abantu baba nk'ari hejuru y'ikiriri canke baba heyo hejuru rwose ni bande baraja gusenya basi muramutwara iki ego icitiranwa ego nyakugira imana ishoka icitiranwa c'ishoka ikindi imarabwira ni ishoka ni incabiti ni kiryankwi sivyo ikiryankwi imarabwira ishoka n'imarabiti warabajije kandi ati iyo bavuze imbugita iri mu bwubati ni ukuvuga iki ni ukuvuga aba ari imbugita nshasha zijya bagura mu isoko murazibona kujya kuntu urabona kugenda ukayikwega nk'uko ubonye wikura mu kintu kiya kintu kifutse nico bita ubwubati tuzumva kumwe hanyuma uyundi yabajije ngo iyo tuvutse inzu y'umusaka tuba dushatse kuvuga iki ni ukuvuga inzu y'umusaka ni kujya kuntu umusangamo inzu yaho ribamwe abantu ugasanga bimutse bakagenda atayisituye mugabo ukazosanga yarashaje imiryango yagiye irikurako amabati yarashaje yaragurutse ari ibyatsi ugasanga harameze ko ibindi bintu by'ibiti harimo ibintu by'ibikogoshi n'ibindi cyo bita inzu y'umusaka ni ukuvuga inzu ari umusaka nko kimwe nta bantu baba bayibamwo cyangwa iba yarashaje iba yarahinduye isura tubyumva kumwe hanyuma uwundi yabagize ngo iyo tuvuze ngo tungira inyama ku ihembe tuba dushatse kuvuga iki abakera barayamaze ngo umugani ugana karuwe sibyo tungira inyama ku ihembe mugabo uca wumva ko cyari igikoko cyakunda inyama ego sinzi ko hari ikindi ntishuye ni gikenye si gikenya igikenye igikenye basi urunyama runini muragumva warumanyuye nk'uko ubonye ukamanyura basi ukamanyura nk'ikinyama kinini ukakimanyura ugaca ugiha umuntu nico bita igikenye ni guhitana urunyama runini nyene hamuka ari umuntu tuvyumva kumwe ndahejeje cyari ikindi gisigaye inkota nayo n'imbugita rero icyo umugani utwigisha ubwa mbere uratwigisha icya mbere yuko tutogirane tutokunda abandi natwe twihebe mwumvise yuko umugabo w'ikiburabwenge yabatse inka ayibaga ku buryo ahera ku wa mbere gushika no ku wundi wa mungu atanga inyama umuryango wiwe atawuhako gushikaho bamutwara mbere bakamunyaga n'urusato rwose bakamutwara byose bigahera uwo mugani kandi uratwigisha ko mu gihe uri kuragwanira ukuri ko utocika intege twabyumvise yuko hari ako kana kavutse kugira ngo gahabuze se ibyanyazwe ibyanyazwe se byagiye ku icyo gikoko mugabo murumva ko kafashe intambwe nyinshi kaciye mu nzira zigoye aho kagenda kagasanga ubwa mbere kagenda ibyo ubwa mbere kakabihabuza inyama zose babatwaye kakazizana kagashyikiriza nyina bakarya hanyuma akavuga ati yamara sinshobora kubaho naho ntafise data hamwe na bene wacu
rero aravuga ati jewe ngo ngende kubahabuza naho aragenda mwumvise ko bwa mbere byagoranye kikagorondera kumugirira nabi ico gikoko citungira inyama ku ihembe akagenda agasubira akipanga agasubira akagaruka bakagatera imbuga itishushe bakagasuka kwa amazi ari karabira kugira ngo barabe ko bogerageza kukica bikanka kakagoma kagira umutima rugabo umutima wo kugwana uyu mugani rero kenshi uranatwigisha ko iyo usanga ukoze ikintu wibaza ngo kijijiki wibaza ngo kijije kimwe aho ugasanga ukijije ibintu byinshi isinzi ry'abantu mwumvise ko barokotse ibikoko birarokoka kandi iyo uri kurakora iciza bisaba ko umugani utwigisha ko ukora iciza utitayeho ku mpembo y'uyu munsi batubwira ko mu gihe uzokora iciza cyangwa uzokora igikorwa kigashimwa n'abandi abo bantu wagikoreye nibo bazoheza bakagushimira mwumvise ko rero ako kana ko ciza kagize ko cyo kurokora se nabo bivukana kari kazi ko karokoye se nabo bivukana nabo kasanze karokoye abantu benshi sinzi karokora n'ibikoko mwumvise ko bagashikaniye imvyeyi n'ishuri umwe wese mu barokoze baraheza basanga inka bakagabiye zuzuye ububande bubiri urumva zimaze kuzura ububande bubiri muca mwumva ko bagakengurukiye cyane kakoze birashimwa none rero umugani uratwigisha ko mu gukora ikintu na cyane cyane utogikora wisunze ngo ndagikore nanjye mpembwe iki impembo izoza mu nyuma y'ibikorwa na kare bakera bavuga ati impembo iza mu nyuma impembo ntiza ubwa mbere urakora hanyuma ugashimirwa cyangwa ukagayirwa none rero uwo mugani uratwereka neza ko iyo ukoze neza misi yose impembo yawe yama ari nziza ntangize ntitugire amahoro amashyi menshi zigirutana baratamba neza